Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-hambamu termasuk golongan orang-orang yang suka dan mau mendengarkan pelajaranmu, mendengarkan kitab sucimu, mendengarkan hadis-hadis nabimu, lalu mengikuti yang terbaik daripadanya. Masukkan kami, ya Allah, dalam golongan hamba-hambamu yang sentiasa Engkau beri petunjuk. Dan masukkan kami, ya Allah, dalam golongan hambamu yang Kau beri gelaran ulul albab. Amin. Teman sekalian, sebelum kita mulakan tazkirah kita malam hari ini, bagi memenuhi pesanan yang diamanahkan pada saya, kami mengajak dan memohon teman sekalian untuk mengikhlaskan niat, menengadahkan tangan, merayu kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan kesejahteraan pada kita semua umumnya, wabil khusus kepada yang berbahagia Datuk Hashim Muhammad Saleh ya, yang akan menjalani pemeriksaan kesehatan secara rutin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan perlindungan dan menjadikan setiap apa yang Allah tetapkan baginya sebagai pengampun bagi dosanya yang dapat meningkatkan darjah dan makomnya. Amin. Tolong ikhlaskan niat masing-masing. Tolong aminkan doa yang kita akan bacakan, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamdu. La ilaha illa antal mannan. Badi'us samawati wal ard. Ya dzal jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum. Ya hayyu ya qayyum. Allahumma inna ibaduka du'afa. Ji'naka mukirrina bidunubina. Fa in taghfir lana fa innaka lidzaka ahlu. Wa in tatrudna faman narju siwak. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya hamba-Mu ini hamba yang sangat lemah. Datang kepadamu mengakui segala dosa dan kesalahan. Memohon dan merayu akan belas kasihan-Mu. Ya Allah, jika Engkau ampunkan dosa-dosa kami, kesilapan-kesilapan kami, maka sesungguhnya Engkau sahajalah Zat yang berhak mengampunkan segala dosa dan kesalahan. Namun,
jika engkau halau kami, engkau usir kami, kepada siapalah kami akan berharap selain kepadamu. Allahumma inna abdan min abdik, Hashim Muhammad Saleh, alladhi khalaqahu wa ahsana khalqahu wa razaqahu binikmatil imani wal islam, ikni ma qadaita lahu kafaratan li dhunubi wa rafi'atan li darajati. Allahumma ij'alhu min a'ma'ika syakira wa bi bala'ika sabira wa li qada'ika radiyah. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya salah seorang daripada hamba-Mu yang Kau ciptakan, dan Kau telah sempurnakan ciptaannya. Hamba-Mu yang sentiasa mengharap belas kasihan-Mu, rahmat dan pelindungan-Mu. Hashim Muhammad Saleh. Hamba-Mu yang Kau telah berikan ia nikmat iman dan nikmat Islam. Telah Kau berikan kepadanya rezeki yang halal. Hamba-Mu yang telah Engkau beri hidayah dan petunjuk dapat mengikuti jalan yang Engkau tunjukkan, yang dibawa oleh Nabi-Mu. Kami semua hamba-hamba-Mu yang lemah, yang hanya mampu memohon belas kasihan-Mu, ya Allah. Jadikanlah setiap apa yang Engkau tentukan dan takdirkan berlaku atas dirinya, ianya sebagai penghapus bagi segala dosa dan kesalahannya. Jadikanlah setiap apa musibah yang Engkau kehendaki berlaku terhadap dirinya, jadikanlah ianya sebagai pengangkat darjah dan maqamnya. Ya Allah, jadikanlah kami dan jadikanlah hamba-Mu khususnya Hashim Muhammad Saleh sebagai hamba yang pandai mensyukuri setiap nikmat yang Engkau berikan dan anugerahkan kepadanya. Seorang hamba yang mampu bersabar terhadap ujian, seberat apapun ujian yang Engkau kehendaki berlaku menimpa dirinya. Jadikanlah dia hamba-Mu yang berkemampuan untuk ridha, menerima dengan berlapang dada setiap qada dan qadar, seburuk apapun qada dan qadar. Karena sesungguhnya Engkau yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, tidak menghendaki sesuatu berlaku terhadap hamba-hamba-Mu, melainkan ianya kebaikan baginya. Allahumma hadza du'a wa imkal istijabah, istajib du'ana ya mujibad da'wat. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh pun Engkau Maha mengetahui dan Maha berkehendak. Sama ada Engkau berkehendak memberikan kesehatan dengan seberapa segera. Dan Engkau juga punya kehendak yang mutlak. Bila Engkau hendak memberikan kesejahteraan kepadanya, hamba-Mu memohon kepadamu, ya Allah, berilah dia kesejahteraan, kesehatan yang tidak menisakan, yang tidak diikuti dengan rasa sakit, kebahagiaan dan kesenangan yang tidak diikuti
dengan kesusahan dan kesedihan. Berilah anugerah kepadanya hati yang ikhlas, jiwa yang sabar, amalan yang soleh, keimanan yang sodek, pegangan hidup terhadap agamamu dengan istiqomah, serta lidah dan anggota tubuh yang sentiasa dzikir, mengingati, menyebut asma keagunganmu. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Tawaffana ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Badi as-samawati wal ardh. Allahumma doa wa minal istijabah. Allahumma la taruddana khaibin wa la taj'alna bi du'aika minal asqiya'in nadimil khasirin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, inilah doa yang kami panjatkan kepadamu ya Allah. Kabulkanlah ya Allah. Sesungguhnya tiada siapa yang dapat mengabulkan hajat hamba melainkan Tuhannya. Engkaulah Tuhan Rabbul Alamin. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah Engkau usir dan halau kami. Janganlah Engkau jadikan kami hamba-hambamu yang kecewa, yang merugi karena permohonan dan doa-doa yang tidak dikabulkan. Sallallahu ala Muhammad. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mas sekalian, insyaallah kita teruskan, kita sambung tazkirah kita tentang 7 wasiat Rasul kepada kekasihnya Abu Dzar Al-Ghifari. Sekaligus wasiat ini ditujukan pada seluruh umat baginda, termasuk kita. Sesiapa yang berpegang dan beramal dengan wasiat ini, berusaha bersungguh-sungguh sesuai dengan kemampuan yang Allah anugerahkan kepadanya, maka berjaya dan beruntunglah ia, dunia dan akhirat. Sementara yang mengabaikannya, yang tidak indah dan tidak berusaha untuk mempraktikannya, selagi mana ia masih diberi peluang dan kesempatan oleh Allah di dunia, maka rugi dan menyesallah dia. Mudah-mudahan Allah ringankan anggota tubuh kita, diberinya kita kesadaran dan kemampuan mengikuti, mengamalkan wasiat Nabi kepada Abu Dzar, yang juga sebenarnya wasiat Nabi pada seluruh umatnya. Tidak hanya 7, tapi sangat banyak. Tapi dalam hadis yang kita pelajari ini, ada 7 yang kesemuanya hendaklah kita usahakan untuk kita patuhi dan kita amalkan dalam kehidupan siapapun kita, dimanapun kita. Allahumma amin. Jamaah sekalian, minggu lepas kita telah sampaikan hingga wasiat yang ke-7
Dan wasiat yang terakhir, wa amaroni an uktira min qauli la haula wala quwata illa billah. Nabi kekasihku, kata Abu Dzar, memerintahkan aku, menyuruh aku untuk memperbanyak ucapan kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nanti penjelasan kalimat ini, kenapa Nabi galakkan kita membaca, memperbanyak, nanti penjelasan kemudian. Tapi yang kita telah mulakan minggu lepas, yakni bila masanya kita amat digalakkan mengucapkan kalimah hauqalah. Ini namanya kalimah hauqalah. Ya. Hauqalah. Kalau alhamdulillah itu kan namanya kalimah tahmid. Kalimah tahmid, hamdalah. Allahu Akbar kan takbir. Jadi kalau la haula la quwata illa billah namanya hauqalah. Kalau inna lillahi wa inna ilaihi raji'un namanya istirja. Itu istilahnya. Jadi katalah tolong ucapkan tahmid banyak. Mana kita kata alhamdulillah. Tolong ucapkan takbir Allahu Akbar. Tolong ucapkan tasbih subhanallah. Tolong ucapkan hauqalah la haula wala quwata illa billah. Tolong ucapkan umpamanya istirja. Istirja kita baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Contohlah maksudnya. Walaupun seperti mana yang saya sampaikan minggu lepas, Nabi suruh kita memperbanyak mengucapkan kalimah la haula quwwata illa billah ini tidak mengenal masa. Tidak mengenal masa, tidak mengenal tempat. Itu hukum asalnya. Tetapi jika kita mengucapkannya pada waktu yang Nabi sebutkan, jadi kita ucapkan dikaitkan dengan waktu, dengan keadaan, maka ada fadilat yang tersendiri. Ini tidak bermakna jika kita mengucapkan la haula quwata illa billah tidak pada waktu yang Nabi sebutkan ini, tak boleh, bukan begitu. Kita hanya dibenarkan ucapan la haula quwata illa billah sebagaimana yang sebut dalam hadis Nabi saja banyak. Semasa dengar azan iqamah banyak. Bukan begitu. Cara memahami hadisnya bukan begitu. Sekarang kita boleh kata mengucapkan la haula wala quwata illa billah. Duduk melihat satu la haula. Boleh. Hanya bila kita melafazkannya. Lalu kita kaitkan dengan keadaan tertentu, masa tertentu yang disebut oleh Nabi, maka tentu ia punya fadilat yang tersendiri. Itulah. Contoh. Yang pertama, yakni ketika kita mendengar azan dan iqamah, itu telah kita pelajari sama. Kenapa? Khasnya ketika kita dipanggil oleh Allah hayya ala shalah, al falah, kita kan la haula quwwata illa billah. Rahsianya sama sekalian, karena hayya ala shalah, hayya falah itu perintah Allah, itu ajakan Allah, panggilan Allah supaya kita melakukan perintahnya. Itulah. Allah seru kita, Allah panggil kita agar kita buat apa yang disuruh. Dan melaksanakan perintah Allah itu wajib. Meninggalkannya dosa. Kan berat itu. Melaksanakannya hukumnya wajib, meninggalkannya hukumnya dosa. Berat sekali. Allah suruh kita buat. Maka Allah ajar kita supaya kita ini punya kesedaran yang sepenuhnya. Seakan-akan kita kata, ya Allah, aku terima ajakanmu. Kamu suruh hamba-Mu ini sholat menyembahmu.
Aku bersedia menerima ya Allah perintah dan laranganmu. Dan hamba-Mu juga bersedia ya Allah untuk patuh akan perintah-Mu, tinggal larangan-Mu. Kami tidak menolak. Masalahnya ya Allah, hamba-Mu ini tak punya kemampuan, tak punya kekuatan untuk melakukannya. Keinginan untuk melakukannya ada. Peluang untuk melakukan perintah-Mu ada. Tapi masalahnya hamba-Mu ini tidak punya daya dan tidak punya kekuatan tanpa bantuan-Mu. Bukankah itu bukan yang kita ni fakir, kita ni lemah di hadapan Allah? Itu tujuan la haula wala quwwata illa billah. Sehingga bila kita mampu melakukan perintah Allah sunnah Allah panggil hayya 'alas shalah, lalu kita boleh solat, katalah. Allah suruh puasa, lalu kita boleh mampu dengan puasa. Allah suruh kita beramal, lalu kita beramal. Lepas beramal, kita tidak merasa diri kita hebat. Kita mampu beramal kerana pertolongan Allah. Kan kita dah kata la haula wala quwwata illa billah tadi. Orang yang beramal sebanyak manapun, kemudian ia merasa tidak beramal, merasa tidak mampu melakukan amalan yang hebat tadi tanpa bantuan Allah, insya-Allah amalnya akan diterima. Kenapa? Pintu ujub akan tertutup. Ini yang selalu saya sebut berulang kali. Orang jadi ujub itu biasanya karena ia beramal dan merasa, wah hebat saya mampu rupanya. Pasti ujub. Dan ujub itu boleh membatalkan pahala sekaligus berdosa. Itulah. Jangankan Allah suruh kita berjihad fisabilillah, jangankan Allah suruh kita pergi haji yang perlukan tenaga, kemampuan, harta benda. Jika Allah tak kehendaki, tidak izinkan kita, tidak tolong dan bantu kita, mengedipkan mata pun kita tak mampu. Sebab itulah kalau kita Allah panggil kita, suruh kita solat, kita la haula wala quwwata illa billah. Seakan-akan, ya Allah, aku terima perintah-Mu. Aku menerima larangan-Mu. Hamba-Mu ingin mematuhinya. Sekarang hamba-Mu ada peluang untuk mematuhi Kamu. Masalahnya Allah, hamba-Mu ini tak punya daya, tak punya kekuatan. Kecuali Engkau tolong. Jika Engkau beri kami kekuatan, kami mampu. Lalu Allah bagi kita kemampuan. Sebab itu kita mampu solat. Kita mampu buat itu, buat ini, tinggal itu, tinggal ini. Ia mampu beramal. Setelah beramal, saya kata tadi, kita tak nampak yang diri kita hebat. Sebenarnya kehebatan kemampuan itu kerana Allah tolong. Coba kalau ini dipahami betul, dicamkan betul, mana ada orang sombong di dunia? Tak ada. Tak ada orang sombong, tak ada orang bongkak, tak ada orang merasa hebat. Seakan-akan dunia itu dia seorang. Kalau bukan aku. Kalaulah bukan karena saya, habis. Tak ada siapa. Ini keangkuhan yang luar biasa, dan itu warisan iblis. Ingat. Angkuh dan sombong, merasa mampu buat apa yang dimaukan, tanpa ingat bahawa kemampuannya itu semata-mata kerana anugerah Allah, itu adalah sombong. Dan itu sifat semula jadi iblis yang diwariskan oleh iblis, sehingga iblis dihalau daripada surga. Itu rahsia hauqalah itu luar biasa sebetulnya. Sangat-sangat luar biasa. Bukan ucapan biasa. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala. Saya sampai sekarang masih berpikir, ya mas kalian. Semasa saya masih di kampung, ya masih sekolah rendah lah. Tak ada, belum ngerti apa-apa. Di masa kampung biasanya kebanyakan memang ya Islam ikut-ikutan lah. Bukan Islam mengaji tahap apa Islam yang dikatakan. Tapi kita yakin karena mereka orang Muslim, ya kita yakin itu hebat. Lagi pula kita kan kecil lagi belum tahu apa-apa. Mengucap
kalimat-kalimat zikir pun tak betul yang betul. Tapi bagi kita itu hebatlah. Setelah dewasa dan belajar, saya fikir akhirnya ramai mereka sudah meninggal, saya fikir agak-agak Allah terima atau tidak ya ucapan mereka. Saya dari segi lafaz tak betul. Tapi saya yakin daripada segi pengamalan dalam hati, betul. Orangnya tawadhu, tidak ada rasa sombong, tak ada bongkak, semua dikaitkan dengan kehendak Allah. Tapi macam la haula wala quwwata illa billah, bukan macam itu dia ucapkan. Ya, pertama tak belajar bahasa Arab. Keduanya mungkin hanya dengar-dengar dari nenek moyang. Ketiga mungkin lidah Jawanya sangat pekat. Jadi baca la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata apa coba? Bukan la haula wala quwwata. La haula wala quwwata illa billah alil ajib. Billahil alil ajib. Itu apa makna dia? La haula wala quwwata. Tapi dan banyak di masjid yang ya umur sudah agak lanjut lah, waktu mungkin 66 tahun, gigi pun sudah tak ada. Kita panggil pun dah atuk. Dalam hati saya sekali dewa besar tu agak-agak dahulu orang tu terima dia sebab ucapannya salah. Takkan orang itu ucapan la haula wala quwwata illa billah Allah tak terima hanya kerana pengucapan salah dan kita tidak tahu. Sedangkan inti pati daripada la haula wala quwwata illa billah itu dia sudah jiwai. Sudah menjiwai. Jadi ya memang tidak mudahnya macam walaupunlah hak untuk menerima dan tidak itu kan Allah Subhanahu wa taala, tapi kita sampai sekarang saya jadi tanda tanya. Kalaulah Allah tak terima sedangkan dia itu sudah dalam kedua hari kita boleh baca kesabarannya ada, qanaahnya ada, syukurnya Masya Allah, tak pernah mengeluh. Hanya bila mengucapkan wirid-wirid Arab ini ya tidak fasih leh. Karena tidak belajar, hanya ikut dengar macam itu aja. Ya, jadi tapi ya Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui lah gitu. Sementara hari ini mungkin membacanya fasih luar biasa. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wah, fasih. Allahu akbar. Lam muraqaqah. Allahu akbar. Roknya ngulqah. Tapi kalau itu tidak dijiwai, tidak berakar dalam diri, Allah terima lagi agak. Subhanallah, subhanallah. Tapi hatinya suudzon pada Allah, akan diterima atau tidak? Inilah jadi agama ini rupanya tidak hanya mengutamakan yang zahir saja, yang dapat didengar saja, tapi juga apa yang dalam hati. Tapi juga bukan bermakna yang zahir yang diajar oleh Nabi tak penting, bukan begitu maksud saya. Baca kena betul, la ilaha illallah kena betul. Asyhadu an la ilaha illallah. Ini tahun 65 kalau tidak salah, 64 65 tu. Jamaah yang mungkin baca sejarah ASEAN atau Indonesia tahulah tahun 1965 Indonesia itu berlaku komunis, melakukan serangan besar-besaran nak menggunakan kerajaan. Gerakan Parti Komunis yang dianggap parti komunis terbesar di dunia selepas China dan Rusia waktu itu. Tidak lebih besar pada ini. Parti Komunis Malaya pun kecil. Ini paling besar. Nak mulakan. Gerak luar biasa. Membunuh para jenderal, dibunuhnya. Akhirnya gerakan kerajaan berjaya menumpaskannya. Setelah komunis ditumpaskan, ramailah orang-orang Islam ni yang asal tak erti Islam, tak beramal Islam, coba beramal Islam. Belajarlah aja, belajar solat, belajar itu. Yang saya masih ingat. Walaupun saya masih kecil ya, tahun 65 saya belum sekolah pun. Saya belum sekolah rendah pun belum. Tapi melihat di masjid ada orang tua-tua diajar solat, yang berbandi, yang dah berumur diajar baca itu, baca Al-Fatihah, dibaca surah doa iftitah, baca doa kunut diajar. Yang sampai sekarang saya masih temuyang ya. Ada hamba Allah itu protes diajar tu. Dibaca doa kunut, Allahumma hdini fi man afait
wa'afini fi man 'afait. Susah nak menyebut. Boleh tak? Susah nak sebutkan. Boleh tak akhirnya Allahumma hdini piman ngapait. Piman ngapait, bayangkan. Allahumma hdini piman ngapait. Piman bukan fiman, pi. Jadi fa tu tak ada, yang ada pi. Ain tu tak ada, yang ada ngain. Ngain. Jadi piman ngapait. Ngapait bukan afait. Kata yang mengajar tu, tak boleh lah Pak, kenapa? Susah, saya tak boleh. Saya tak boleh, saya mau baca itu je lah. Allah dipimpin ngapain? Sampai sekarang kata saya, gagal lah doa orang macam ni. Allah kira atau tidak? Ya. Sebenarnya tak boleh. Menyebut ain tak boleh. Ngang. NG. NGA tu kan ngang kemudian. Jadi ain tak ada. Fa tidak ada. Yang ada pi. Wah, macam orang apa namanya? Macam pi apa bahasa Melayu, bahasa Arab kan sebenarnya tidak ada pi malah. Yang ada fa. Perak bahasa Arab tidak ada, yang ada berak, pi. Jadi itu. Ya, mudah-mudahan Allah terimalah. Itu satu. Yang kedua, jemaah sekalian, ini tempat-tempat yang Nabi sebut secara khusus ya. Artinya kalau kita mengucapkan hauqalah pada tempat seperti ini, pada sini, fadilatnya lebih. Begitulah. Bukan bermakna kita mesti hanya dibenarkan membaca pada waktu-waktu ini saja. Bukan. Jangan salah faham. Yang kedua, dubura kulli salatin. Dubura kulli salatin. Boleh bagi baris kalau terbaca. Dubura kulli salatin itu sebenarnya selepas, sesudah, seusai melakukan solat. Lepas solat subuh, zuhur, asar, maghrib, lepas itu hendaklah kita baca la haula wala. Lengkapnya begini dalam hadis Muslim. Saya bacakan saya sebab ini hanya panduan mudah saya. An Abi Az-Zubair qol kana Ibnu Zubair yaqulu fi duburi kulli salatin hina yusallim. Adalah Ibnu Zubair setiap kali selesai melakukan ibadah salat, lepas salam, habislah Assalamualaikum. Dia membaca La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Jemaah sekalian, saya ingatkan ya, kalau kita bicara tentang dalil, kalau kita bicara tentang ada atau tiadanya dalil, bacaan yang ada dalil yang jelas ialah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tidak ada tambahan yuhyi wa yumit. Tolong didengar betul. Tambahan yuhyi wa yumit itu tidak ada dalam hadis. Lepas solat kan? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tapi biasanya ditokok tambah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu. Yuhyi wa yumit ini kalau kita bicara ada atau tiada dalil. Jawapannya tidak ada tambahan yuhyi wa yumit. Yang ada dalil dan banyak dan sahih, tidak ada tambahan yuhyi wa yumit. Itu kalau kita bicara dalil. Jadi itu satu. Kemudian bila kita dah macam itu, lalu mana yang kita pilih? Yang ada dalil lah. Sebab Nabi tidak memberikan contoh dalam beribadah kepada umatnya. Nabi tidak memberi contoh yang baik. Nabi tidak memberi contoh dalam ibadah yang baik pada umatnya. Tidak. Nabi tidak bagi contoh yang baik. Tapi Nabi bagi contoh yang terbaik. Bukan yang baik, yang terbaik. Jadi bila Nabi bagi contoh yang terbaik, maknanya bagi kita terima. Ada agak-agak yang lebih daripada terbaik. Okeylah, mungkin good, better, best. Ada tak lagi lepas best?
Best ini imtiaziyah, superlatifun. Best itu kan bentuk superlatifun. Ada atas best yang sekalian. Yalah, daripada good, better, comparative dan superlatif. Tak ada kan? Jadi Nabi bukan bagi yang bagus, yang terbagus. Bukannya yang paling baik. Ini bermakna bila Nabi bagi kita yang terbaik, apapun penambahan ataupun pengurangan, ya menjadi tidak baiklah. Bahkan ini, kalau kita meyakini bahwa ucapan katalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in, katalah kita tambah. Kalau kita meyakini bahwa adanya tambah yuhyi wa yumitu lebih baik daripada yang tidak ada, wah itu berat sekali. Itu berat. Berat karena kita tanpa kita sedari menuduh Nabi memberikan contoh yang hanya baik, bukan yang terbaik. Sehingga seakan-akan yang dicontohkan oleh Nabi ini perlu disempurnakan. Itu bahaya ya mas sekalian. Itu bahaya. Tapi itulah sudah menjadi kebiasaan. Hanya saja kalau kita coba benda ini kita sampaikan, katalah di tempat umum. Nasib baik kita ini namanya usrah, ya mas sekalian, tak ada masalah. Usrah terbuka. Coba macam ini kalau disampaikan di masjid-masjid. Ya, Anda pasti akan diberi upah sekali itu aja lah. Esok terus digam. Pasti itu. Percayalah. Sebab itu sebenarnya usrah itu bagi saya lebih suka karena ya terhad kan. Sebuah ibadah ini ya lebih bertanggung jawab ya, lebih bebas. Coba kalau kita bukan, pasti kita tuduh macam-macam. Sedangkan niat kita, masya Allah, kita hanya ingin mengajak orang yang mengamalkan yang terbaik yang diamalkan oleh Nabi sudah. Bila kita sudah meyakini yang Nabi SAW yang terbaik, ya kita tak ingin yang cari yang lain. Paham ya? Jadi tolong kalau masih membiasakan ada tambahan yuhyi wa yumit, ya berusahalah untuk ditinggalkan saja. Bukan makna yuhyi wa yumit itu tidak baik. Bukan itu soalnya. Kan? Lahul mulku, katalah la ilallah, tiada Tuhan selain Allah. Wahdahu, satu-satunya. La syarikalah, Allah itu tak ada sekutu. Lahul mulku, bagi Allah itu segala kekuasaan. Walahul hamdu, dan baginya segala puji-pujian. Yuhyi wa yumit, Allah itu yang menghidupkan, yang mematikan. Kan baik. Memang Allah itu yuhyi wa yumit. Masalahnya dalam wirid ini, selepas sholat ini, karena ini ibadah, Nabi tak bagi contoh ada yuhyi wa yumit. Jadi jangan tambah. Masa saya menuntut itu, pensara saya, masih sekolah menengah, bukan di Universitas baru, sekolah menengah, ya tingkatan 4 atau 5, saya lupa. Ustaz itu memberitahu, beginilah pelajar sekalian, zikir-zikir dan wirid-wirid yang dekat dengan solat, ibadah itu ibaratnya kita sebagai orang yang sakit, sebagai patient, ya, kemudian kita jumpa doktor, pergi klinik, minta obat, minta rawat, dan lalu doktor bagi obat. Setelah itu kita bagi obat, doktor nasihatkan, cik, yang obat ini dimakan sehari 2 kali, pagi dan petang. Yang ini cik kena ambil sehari sekali saja, malam sebelum tidur. Dah. Bila kita patuhi seperti itu, insya Allah penyakit kita segera hilang. Ikut nasihat dokter pakar. Kita ni mandai-mandai. Apa pula doktor kata, adakah makan ubat sehari sekali? Bila nak sembuh? Doktor kata sekali, tak apa, saya makan 3 kali sehari. 3 kali sehari, pagi, tengah hari, malam, sekali makan 2 biji. Bukan sembuh, malah qalu. Kenapa doktor itu tahu? Bila suruh makan 1 hari sekali, sudah sekali, jangan 2 kali. Bila suruh makan 2 kali, sudah 2 kali. Percaya saja, dia doktor pakar. Kita jangan, doktor nampaknya dia mau kita tak cepat sembuh, supaya dia datang lagi, jumpa lagi, pergi ke klinik dia.
Itu baru kepada doktor pun kita tak berani. Ini Nabi. Seakan Nabi kata, wahai umatku, bila kamu ingin memuji Allah dan pujian kamu diterima oleh Allah dan Allah suka dengan pujian-pujian kamu, nih yang kamu baca. Jangan kamu lebih, jangan kamu kurangi ya. Seakan-akan Nabi kata begitu. Sekali bagi Nabi macam ni, kita merasa, ya Allah, ya Rasul, nampaknya zikir yang engkau ajar ni macam kurang ni. Namanya kurang ni. Ada yang lebih baik. Jangan. Jadi, ini segi dalil ya. Saya tidak bicara itu fahaman apa, fahaman sebab saya sebenarnya kurang minat dengan istilah-istilah. Dengan istilah kurang minat. Oh, kalau macam ini Syafi'iyah, oh kalau Imam Syafi'i, oh dia Wahabi, yang ini. Oh, saya tak begitu minat. Karena saya masih terkesan. Terkesan sungguh sampai sekarang jawapan guru saya dahulu ketika kami hidup waktu itu antara dua fahaman ini sangat kuat sehingga gaduh. Baling-membaling masjid itu biasa. Sana tarawih 8 rakaat, tarawih apa sebelum. Itu biasa kita nak pergi tarawih, nak pergi masjid yang 8, lalu depan masjid yang solat 20, baling batu, lari. Biasa. Gaduh. Kaum muda, kaum tua, wabi. Jadi ada guru saya pernah ditanya begitu oleh orang yang fanatik. Enggak, sebenarnya saya nak tanya sama Intan. Intan ni sebenarnya siapa? Anta ni Wahabi ke Asy'ari ke apa kan sebenarnya ni? Asal ni. Siapa fahaman Intan ni? Guru saya ni pandai, alim. Jadi ini apa pertanyaannya ni? Di akhirat pun tak ditanya oleh Allah Wahabi ke atau apa kau. Guru jawab apa? Oh, kalau kamu nak tahu siapa saya ni siapa? Lalu dia baca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dah, itulah saya katanya. Sudah, makna Muslim. Jadi biasanya istilah-istilah penjenamaan yang bernuansa negatif itu biar disalahgunakan untuk mendiskreditkan orang. Itu bahaya. Bahaya ya Mas sekalian. Bahaya. Dibagi nama yang tak elok, nama itu sudah dianggap tak elok, lalu dilabelkan pada seorang. Ya kan gaduh isinya. Yang pasti yang Allah terima nanti siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ikhlas bila ta'ala karena Allah, ikut apa dia. Sudah. Mau digelar apa pun tak jadi masalah. Ini kadang orang gaduh fanatik pada nama dan jangan. Okey, itu ya. Penting saya ingatkan ni. Jangan ditambah. Kemudian, nah ini dia. La haula wala quwwata illa billah. Baca selepas solat ini zikirnya. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wala quwwata illa billah. Kemudian, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah. Lahun ni'matu wa lahul fadlu. Mungkin tak ramai ya yang membaca selengkap seperti ini. Lahun nikmatu, bagi Allah itu segala nikmat, walahul fadlu, dan baginya segala kelebihan dan kurnia. Walahut tana'ul hasan, dan bagi Allah adalah puji-pujian yang baik. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak sembah melainkan Allah. Mukhlishina lahuddin, walau karihal kafirun. Walaupun dengan mengikhlaskan baginya semata-mata akan agama, walaupun orang kafir tidak menyukainya. Itu yang dibaca. Wakana waqala, kemudian Ibnu Zubair berkata, wakana sallallahu alaihi wasallam, dan Rasulullah SAW yuhallilu bihinna dubura kulli salatin. Dan Nabi SAW rupa-rupanya yuhallilu bihinna. Yuhallilu itu daripada halala, yuhallilu itu mana tahlil. Dalil jadi baca la ilah. Kan tadi la ilah semua. Bermula dengan la ilah. La ilah pertama, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wala quwata illa billah. Itu yang pertama. Yang kedua, la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu lahun ni'matu wa lahul fadlu wa lahus sana'ul hasan. La ilaha illallah yang ketiga, la ilaha illallah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun.
Jadi ini rupanya tahlil Nabi, satu di antara Nabi selepas salat. Hadis ini sahih riwayat Muslim. Riwayat Muslim. Jadi termasuk zikir yang amat sangat digalakkan untuk kita baca selepas solat. La haula wala quwata illa billah. Dan selengkapnya ini hadis Muslim ya. Yang ketiga, bila masa kita digalakkan disuruh baca la haula wala quwata illa billah al-hawqalah indal khuruji minal manzil. Ketika atau semasa kita keluar dari rumah. Bila kita keluar daripada rumah kita, ya nak pergi mana-mana lah, nak berjalan ke, nak pergi makan ke, nak pergi bekerja ke, nak pergi saudara ke. Hadisnya daripada Anas bin Malik. Dirawikan oleh Abu Dawud. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, idza, tolong itu dibuang saja dia punya apostrofi itu, idza apa pula ada itu terlebih kat situ pula. Idza kharaja, idza apabila, kharaja keluar. Idza apabila kharaja nak keluar, ar-rajulu seorang lelaki, tak kira lelaki atau perempuan apalah nak keluar, min baitihi daripada rumahnya. Faqala, lalu dia berkata, saya yakin ini semua ya, alhamdulillah kita sudah beramal dan ini dalilnya, ini dasarnya. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Keluar rumah, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Dengan menyebut asmamu ya Allah, kami bertawakal atas Allah. Tiada daya sedikit pun dan tiada kekuatan sedikit pun, melainkan kerana Allah. Bila seorang keluar rumah baca ini, qala yuqalu hina idin hudita. Nabi bersabda, saat itu, pada masa itu, kalaulah engkau baca ini pada saat itu, hudita, engkau telah mendapat petunjuk. Allahu Akbar. Kita akan dibimbing oleh Allah. Bukan sekadar tidak sesat jalan yang kita lalu, tak sesat jalan kehidupan kita, karena kita sudah mendapat limpahan hidayah. Kedua, wakufita, dan engkau telah diberi kecukupan. Kufita, engkau telah diberi kecukupan. Bila saat itu engkau ada kekurangan, Allah cukupkan. Minta maaf mungkin. Ini sekadar contoh. Keluar rumah baca bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah. Start kereta jalan. Setelah setengah jam 20 menit sampailah ke tempat tujuan. Selamat. Sebetulnya jam sekarang, mulai pada rumah sebelum kita start, itu sebenarnya masa itu air itu sebenarnya kurang. Air dalam kondenser itu sebenarnya kurang. Sikit aja. Brake itu sebenarnya, brake itu sebenarnya dah nipis dah. Sebenarnya nipis tu kalau kita tekanlah 2 kali atau kali dah loose lah. Itu menurut sunatullahnya. Maknanya ada kekurangan. Kereta itu memang kurang sempurna. Itulah.
Tidak layak untuk kita bawa pagi itu. Apalagi kita kena berjalan selama setengah jam. Ada kekurangan. Tapi kita pakai, kita pandu selama setengah jam. Selamat pula. Tak rusak pula. Tak aksiden pula. Break tekan dah banyak kali. Makan pula. Maksudnya apa? Kekurangan yang ada dalam kereta tadi yang sebenarnya tak layak dipakai kerana berbahaya. Kufita. Allah telah cukupkan kekurangan yang ada pada dirimu saat itu. Masya Allah. Jadi kita dapat bantuan. Dalam hidup ni mana ada manusia sempurna. Nak usaha itu, nak cuba itu, macam-macam kekurangan. Kalau kita ingin Allah lengkap dan cukupkan segala kekurangan itu, jangan bakhil-bakhil, jangan malas-malas. Setiap kali kita keluar rumah ada urusan apapun, baca Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billah. Yang ketiga, wa wuqita fatanahha lahu syayatin. Dan yang ketiganya, kamu akan dijaga, kata Nabi. Engkau akan dipelihara, dilindungi. Setan pun daripada segala macam berbahayalah. Fatanahha lahu syayatin. Lalu setan pun sama mereka berbisik-bisik. Tengok ada anak Adam keluar rumah baca la haula wala quwwata illa billah, setan yang dah beratur panjang depan rumah nak mengganggu kita, berbisik sesama mereka. Mana bukan seorang, kalau syayatin tu maknanya banyak lah. Tak tahu jumlahnya berapa. Lalu mereka berbisik, mereka panggil kawannya. Bro, macam mana ni bro? Tanya macam mana ni, ada azimat ni. Fayakulau syaitan akhar. Lalu yang ditanya itu, kawannya tanya, macam mana ni? Macam mana bro ni? Faqala lahu syaitan akhar. Lalu setan yang lain yang diajak berbisik oleh kawannya berkata, kaifalaka birajulin? Macam mana kita ini? Apa habuan kita? Apa peluang yang ada bagi kita untuk mengganggu hamba-Mu ini, hamba Allah ini? Qad hudiya, dia telah diberi petunjuk oleh Allah, dilindungi oleh Allah. Wa kufiya, Allah telah cukupkan segala kekurangannya. Dan yang lebih penting lagi, wa wuqiya, dan dia telah dijaga, dilindungi, dipelihara oleh Allah. Mak, orang yang sudah punya pendinding diri yang sangat kuat, kita tak mampu, tak berkuasa buat apa-apa. Kempunan tu setan jemaah sekalian. Jangan kita fikir berdasarkan hadis sahih Abu Dawud dia mesti keluar rumah sahaja, kalau ikut hadis inilah, zahir hadis ini, setan-setan tu berbaris jemaah sekalian. Iya. Mau pergi kerja, setan berbaris, mau pergi tengok ziarah kawan, berbaris, mau balik kampung mungkin ziarah saudara, berbaris depan rumah kita. Ia ingin mengganggu kita, ingin mengambil habuan dia. Kalau kita tak mau, setan ini punya kemampuan mengganggu kita, merugikan kita. Kalau kita mau punya pelindungan yang kuat sehingga setan bersurai kempunan, bacalah la haula wala quwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata billah. Karena dengan kalimat itu kita akan mendapat hidayah, Allah akan cukup. Mudah jemaah. Islam ini mudah. Inilah yang saya selalu sebut ya. Islam ini hidup cara Islam ini mudah dan sunnah. Saya ulangi. Kalau kita hidup cara Islam itu mudah dan sunnah. Tapi kalau tak ikut Al-Quran, dahlah hidupnya susah dan melanggar sunnah. Nah, itu yang bermasalah tak henti-henti itu. Ingin jujur, disuruh bohong. Ingin lurus, disuruh bengkok. Ingin takut pada Allah, akhirnya hilsa takut. Mula-mula takut pada Allah, takut neraka. Nampak aja duit di atas meja, kebeh. Mudah. Tergelincir. Subhanallah. Faqaulul hawqalah indal khuruj minal manzil,
Maka ucapan la haula wala quwata illa billah setiap kali keluar daripada rumah, wiqayatun minasyurur. Ia adalah pelindungan diri, penjagaan diri daripada segala keburukan. Li'annaka tabarra'ta min haulika wa quwwatika wasta'anta billah. Karena dengan ucapan la haula wala quwata illa billah itu kita telah tabarruk, kita membebaskan diri kita daripada kekuatan diri kita, daripada daya kita, dan kita memohon pertolongan kepada Allah. Sehingga kita berjalan di atas jalan Allah, keluar nak bekerja itu, nak lakukan hajat kita itu, kita tidak lagi menyandarkan pada kekuatan diri kita yang lemah, yang hanya tidak punya kelemahan. Sebenarnya kita bersandar mohon perlindungan kekuatan daripada Allah. Mampukah setan mengganggu anak Adam yang segala gerak-geriknya, kemampuan ia bergerak, berjalan itu adalah atas pertolongan Allah. Setan melihat, ini pertolongan Allah, ini kita berhadapan dengan kekuatan Allah. Ini. Tapi kalau orang tu kata, alah ini kecil, setan kata, ini senang, ini lemah. Karena ia mengandalkan kekuatan dirinya sendiri, walhal dia tidak punya kekuatan. Faham ya? Itu maksudnya. Yang keempat, indan naum. Setiap kali kita mau tidur. Bukan ketika tidur ya. Kalau membaca lawak semasa tidur, itu mana? Menggigau. Ya, menggigau, jadi tak dapat pahala. So, indan naum bukan semasa tidur. Kalau baca la haula wala quwwata illa billah itu nak mengigau, tak dapat pahala. Bila nak tidur, walidzalika raghabana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam amat memberi galakan kepada kita semua ala qauliha, untuk kita melafazkan, mengucapkan kalimah la haula wala quwata illa billah hina na'wi ila firashina, ketika kita pergi, kita pergilah ila firashina, ke tempat pembaringan, tempat tidur. Bila kita pergi ke bilik tidur, nak tidur, firash itu tempat tidurlah. Litaghfira dunubana, supaya Allah mohon pada Allah agar Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Berdasarkan hadis dirawikan oleh Ibnu Hibban. Hadis Ibnu Hibban daripada Abu Hurairah. Okey, daripada Abu Hurairah. Apa yang dibaca oleh Nabi bila nak tidur, satu di antaranya macam yang Nabi baca lepas solat tu. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kan macam berzikir kan. Mungkin kalau tak biasa baca orang dengar nak tidur, kata kawan, awak nak tidur macam orang wirid lepas solat pula. Memang sama. Sama senang. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwata illa billah. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bila kita baca itu setiap kali nak tidur, satu di antara bacaan tidur ya, apa Nabi kata? Ghafarallahu dzunubah. Allah akan mengampunkan dosa-dosa orang itu. Au khotoyahu, atau Allah akan mengampunkan segala kesalahan-kesalahan orang tersebut.
Wa in kana mithla zabadil bahri. Walaupun dosanya itu sebanyak buih lautan. Allahu Akbar. Jika zikir kita diterima sebelum tidur, yang dengannya dosa kita diampun, maknanya masa tidur jam 9 kita tak punya dosa. Ingat ya, ini dosa kecil ya. Tak punya dosa. Masa tidur tak punya dosa. Bangun tidur bersih. Apapun yang kita lakukan, kerja apapun, tugas apa sebelum tidur. Bila nak tidur, jangan sekali-kali lupa baca ini. Satu di antaranya. Seperti yang kita baca tadi. Sebab jaminan atau balasnya sangat-sangat besar. Allah ampunkan dosa dan kesalahannya. Walaupun sebanyak buih. Zabad itu mana? Apa namanya? Buih ya. Zabadun. Ya ada kawan kan. Ada kawan namanya siapa? Zabidi. Itu buih lah maknanya. Zabidi itu buih. Nah, ada yang lianti. Kalau laki kan Zabidi kan. Kalau perempuan apa? Oh, Zubaidah. Kalau perempuan Zubaidah. Kalau Zubaidah tu mana dikecilkan. Macam Hirun, kucing. Hurairah, kucing kecil. Bahrun, laut. Buhair, laut kecil. Tasik lah atau danau. Nahrun, sungai. Apa namanya? Nahrun, sungai. Naharun, sungai kecil. Parit. Nah sekarang, Zabadun, buih. Zubaidun, Zubaidi atau Zuaidah. Ya buih kecil lah. Gitu. Atau buih yang sedikit. Zahrun, buah. Apa namanya? Bunga. Zuhair, bunga kecil. Mana bunga cantik kecil. Comel lah macam tu. Yang cantik tu nama itu ya. Amalkan itu ya. Baik. Kemudian yang kelima. Masya Allah. Yang kelima ini sebenarnya sesuai bagi orang yang baru memeluk agama Islam, yang sudah wajib atasnya solat, tapi tak tahu apa-apa bacaan dalam solat. Tak tahu apa-apa bacaan dalam agama. Yang tahu hanya kata Allah walau kata billah. Itu yang dibaca. Ini hadisnya. Hadis Imam Ahmad dan Abu Daud. Daripada Abdullah bin Ibnu Abi Aufa. Begini. Tujzi'u, memadai, mencukupi. An qiraatil Fatihah, sebagai ganti daripada Al-Fatihah. Fis solati, di dalam solat. Liman la ya'riful Quran, bagi siapa saja yang belum tahu, belum kenal, tak reti baca Quran. Wa qiraatul Fatihah, dan tak tahu membaca Al-Fatihah. Maklum, baru memeluk agama Islam. Beragama Islam bila? Pukul 11.30 pagi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Muslim dia. Bila dah Muslim, wajib atasnya segala perintah agama Islam. Termasuklah melaksanakan ibadah solat. Pukul 1 suku, dah bla bla bla, habis pukul 1. Pukul 1 suku pula dengar azan, masuk zuhur. Kawan ini sudah wajib solat zuhur. Kalau dia jadi makmum, senanglah, ikut aja lah. Ikut ya Pak Imam. Tapi katalah kawan yang baru meluk agama Islam 1 jam sebelum zuhur itu, tak reti apa-apa, ingin solat. Tak reti apa-apa. Baca itu tak tahu, baca ini tak tahu, baca Fatihah tak reti, baca apa tak. Dia hanya tu Allahu Akbar aja. Oh, teman zuhur tidak diari itu 4 rakaat, begini caranya. Dia tahu caranya tapi dia tahu bacaannya. Bagi orang seperti ini, Nabi kata, memadailah. Mencukupilah baginya. Begini hadisnya.
Dan Abdullah ibni Abi Aufa radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang lelaki datang menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam faqal, lalu lelaki ini berkata, "Inni sesungguhnya aku tak mampu an akhudha syai'an minal Quran. Aku tak mampu nak mengambil sesuatu pun daripada Al-Quran." Maknanya, kalaulah engkau suruh aku ya Rasul untuk baca Al-Quran, aku tak tahu sepatah huruf Arab pun yang tak tahu. Tak erti langsung. Fa'alimni ma yujzi'uni. Ya Rasul, tolonglah ajar aku bacaan apa yang aku boleh baca dan telah memadai pada aku. Sebab kalau kena baca itu, baca Fatihah tak hafal lagi ya Rasul. Atahiyatul mubarakatuh tak hafal lagi. Rabbi fil mana lah tahu. Nabi kata, oh kalau kamu tak tahu apa-apa, dan sedangkan kamu sudah wajib solat, sudahlah solat saja. Rakaatnya tahu, cara tahu, bacaan tak tahu. Qala, lalu Nabi kata, kul, bacalah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wa la quwwata illa billah, Allahu akbar walillahil hamd. Bagi orang mu'alaf, orang yang baru reward pada Islam, tak tahu apa-apa bacaan ayat, sedangkan dia sudah wajib solat, dia boleh baca hanya itulah selepas takbiratul ihram Allahu akbar, kemudian baca subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar la haula wa la quwwata illa billah. Nabi tak sebut baca berapa kali, tak sebut. Ya, tak sebut. Nabi kata bacalah. Ya mungkin sekali silakan, dua kali silakan, tiga kali silakan. Lepas berdiri terus Allahu akbar rukuk. Baca lagi subhanallah la ilaha illallah. Berdiri itu, itulah dibaca rukuk, sujud, duduk. Selepas cukup rakaat baru assalamualaikum, sah solatnya. Jadi jangan dipaksa orang baru bukan Islam nak solat. Awak belum boleh solat, kena belajar Fatihah dulu. Kena baca Fatihah, tak payah. Saya itu sudah solat. Kalau jadi makmum tak ada masalah, ikut aja. Masalahnya bagaimana kalau dia nak solat seorang diri? Maklum dia orang yang memang suka traveling. Karena ada urusan. Tidak memungkinkannya, tidak ada waktu untuk selalu berada di belakang imam. Jangan tak apalah, kerana awak itu suka traveling, lagi pula awak belum tahu Fatihah, tak apa solat dulu lah, kena belajar dulu. Jangan. Memadailah membaca ni tasbih, tahmid, tahlil, takbir dan hauqalah. Dan hauqalah. Okay. Yang keenam, annaha du'aun 'amun fihi ta'zimun wa tafwidun lillahi azza wa jalla. Yang keenam tu maksudnya annaha, bahwasanya ucapan la haula quwata illa billah itu du'aun 'amun. Ia merupakan doa yang umum. Hauqalah itu ialah doa yang umum. Fihi ta'zimun, yang mengandungi ta'zim. Ta'zim itu mengagungkan Allah. Inti daripada hauqalah itu yakni mengagungkan Allah, ta'zim. Wa tafwid lillahi ta'ala, dan berserah diri atau menyerahkan segala-galanya dalam hidup ini kepada Allah sahaja. Saya ulangi. Inti daripada kalimah la haula wala quwwata illa billah itu ialah satu, mengagungkan Allah. Karena kita tahu tak ada daya kuat kecuali Allah. Yang kedua, berserah diri. Menyerahkan segala sesuatu dalam hidup kita ini pada Allah. Kehendak Allah. Kita mungkin hanya punya keinginan dan kemauan.
Tapi kita tidak punya kemampuan untuk mewujudkan keinginan kita. Jemaah sekalian, setiap manusia oleh Allah diberi kemauan, keinginan, namanya masyiah. Kita lapar ingin makan, pasti. Kita mengantuk ingin tidur, ya. Kita nak pergi satu tempat ingin berjalan, ya. Kita nak itu, nak ini, ya. Itu namanya keinginan, kemauan masyiah. Tetapi keinginan tinggal keinginan jika kita tidak punya kemampuan untuk mewujudkannya. Sedangkan hakikatnya kita memang tidak punya keupayaan untuk mewujudkan keinginan kita. Kecuali kerana pertolongan Allah. Sebab itu bila kita punya keinginan nak buat sesuatu yang besar dan kita mengakui bahawa diri kita ini lemah, katakan la haula wala quwata illa billah. Saya ulangi sekali apa yang pernah saya sampaikan. Di sinilah samanya beza antara motivasi yang disampaikan oleh Barat, yang banyak diikuti juga di negeri ini, dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah. Motivasi yang datang dari Barat dan banyak diikuti di negeri ini, katakanlah, dilihat aja lah dalam keadaan dalam camp tu, macam-macam camp lah. Kalau cuti sekolah banyak adakan sama camp lah, apa-apa camp lah, training sana pula, latihan motivasi sana. Dalam dunia sukan. Kalau kamu nak buat apa saja, kamu mesti bercakap pada dengan diri kamu. Katakan pada kamu, saya boleh, saya boleh, saya boleh, saya boleh. Yakin dah Anda ada kekuatan, yakin. Itu sih motivasi datang dari Barat sekalian. Saya boleh, saya boleh. Sehingga ahli sukan yang nak lompat galah, lompat tinggi, sebelum iritnya, saya boleh, ayo, boleh, ayo. Kalau nama dia Tony, dipanggil, come on Tony, come on Tony, come on Tony. Sampai pukul peha dia, sampai panggil nama dia, come on Tony, come on Tony, ayo boleh. Macam mana orang Islam boleh macam itu nak motivate diri dia untuk mencapai cita-cita? Sedangkan Islam mengajar kita, bila kamu nak buat sesuatu, kamu mesti yakin dan sedar, insaf bahawa kamu lemah. Tidak punya daya sama sekali. Habis kalau kita mengaku yang kita lemah tak punya daya, sedang kita nak melakukan satu perbuatan, macam mana caranya? Mohon kepada Allah. Katakan, la haula wala quwata illa billah. La haula. Itu motivasi Islam. Ini nak lompat tinggi pun, saya boleh, saya boleh. Ucapkan, la haula wala quwata illa billah. Nak melaksanakan tugas yang besar, la haula wala quwata illa billah. Bukan, tak apa, saya kecil, saya boleh. Inilah sila. Akhirnya tengok, kawan itu berjaya melompat apa tu, tinggi, 1 meter lebih. Wah, akhirnya dapat gold medal. Di lambung tinggi dan kebanggaannya luar biasa. Wah, saya boleh baru. Ayahnya pun ucapkan, anak bapa. Ayah tu, anak bapa. Budak pun kembang dia katanya. Itu namanya takatsur dalam agama. Sikap macam nama takatsur, alhaakumut takatsur. Dosa lagi. Dan bila gagal, katakan dia gagal, berlatih dah berbulan-bulan. Diharapkan oleh negara ia mendapatkan pingat emas. Tah macam mana silap langkah, sepatutnya daripada mula hingga kegagalan itu langkahnya sekian, tersilap akhirnya tak lepas. Menyesal, menangis tak sudah. Bila gagal putus asa, menangis tak sudah. Bila berjaya, angkuh. Pasal apa? Motivasi untuk dirinya itu, saya boleh, saya boleh. Berbeza dengan orang yang motivate dirinya dengan la haula wala quwata illa billah. Ya. Bila berjaya, dia akan syukur kepada Allah karena tahu kejayaan itu atas pertolongan Allah. Jika gagal,
ia pun menyadari, betul lah, memang kita ni lemah selemah-lemahnya. Kita ni tak mampu buat tanpa kehendaknya. Masya Allah. Berjaya pun dapat pahala, gagal pun dapat pahala. Kalau itu yang ada dalam hatinya. Hati-hati ya dengan motivasi barat. Tak semuanya betul, tapi macam itu yang ditanamkan. Baik ya, gini. Ja Arabiyun, begini ceritanya, bahwa hauqalah itu doa yang mengagungkan Allah dan sikap berserah. Daripada Mus'ab bin Sa'ad, daripada ayahnya, dia berkata, Ja'a Arabiyun ila Rasul SAW. Ada seorang Arab Badui datang jumpa Nabi SAW. Faqala, lalu Badui ini berkata, Alimni kalaman aquluhu. Ya Rasulullah, ajar kepada aku satu ucapan yang aku boleh mengucapkannya. Tolong ya Rasul, tunjukkan pada aku apakah ucapan yang aku boleh selalu ucapkan. Qala, lalu dia Nabi kata, Qul, katakan. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allahu akbaru kabira. Walhamdulillahi katsira. Subhanallahi rabbil alamin. La haula wala quwwata illa billahil azizil hakim. Ini hadis Muslim ya. Tolong jangan diubah ya. La haula wala quwwata illa billahil azizil hakim. Itu bunyinya. Jangan diubah. Walaupun ada mungkin dalam wirid yang lain, la haula wala quwwata illa billahil alil azim. Tapi dalam ayat, dalam hadis ini, apa ya Rasul, ucapan yang engkau cadangkan, engkau perintahkan untuk aku selalu ucapkan, kata Arab Badui. Nabi kata, oh kalau kamu ingin melazimkan diri mengucap sesuatu, bacalah ini. La ilallah wahdahu la syarikalah. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Subhanallahi rabbil alamin. La haula wala quwwata illa billahil azizil hakim. Arab Badui ini faham nih Mas. Walaupun Arab Badui, dia faham, mengerti isi kandungannya. Lalu Badui ini macam protes. Protesnya apa? Qala fahaula'i li rabbi. Ya Rasul, apa yang kau suruh aku ucapkan ini semuanya adalah bagi Allah. Semuanya untuk Allah. Ini Badui sebab tahu apa yang diajarkan oleh Nabi. Apa yang kau suruh aku ucapkan semuanya untuk Allah. Ya apa tidaknya? Apa tidaknya? Kan memang semuanya untuk Allah. La ilaha illallah, tiada tuhan selain Allah. Itu kan untuk Allah, puji Allah. Wahdahu la syarikalah. Allahu akbar kabira. Allah Maha besar yang sebesar-besarnya untuk Allah. Walhamdulillahi katsira. Segala puji bagi Allah sebanyak-banyaknya untuk Allah juga. Subhanallah rabbil alamin. Maha suci Allah Tuhan semesta alam untuk Allah juga. La haula wala quwwata illa billahil azizil hakim. Tiada daya, tiada kekuatan kecuali kerana Allah, Tuhan yang Maha Perkasa, Tuhan yang bijaksana. Faham si Badui ini. Lalu Badui kata, ya Rasulullah, semua yang kau suruh aku ucap ni nampaknya untuk Allah semuanya. Famali. Tengok. Famali. Apa untuk aku? Orang dahulu ini begitu biasa ya dengan Rasulullah. Dibagi nasihat itu boleh protes pula. Semua yang aku ucap itu untuk Allah. Lalu apa habuan aku? Kalau dalam pakasonya, apa untungnya bagi aku kalau aku ucapkan? Sebab semua itu untuk Allah. Yang bagi diriku habuan aku apa? Apa Allah Nabi kata? Kul Allahumma gfirli warhamni wahdini warzuqni. Allahu Akbar. Nah, kalau kamu nak minta untuk kamu, selepas mengucapkan apa yang untuk Allah tadi, katakan Allahumma ya Allah, ighfirli, ampunilah dosaku, warhamni, dan rahmatilah aku, wahdini, dan berilah aku petunjuk,
warzuqni, dan berilah aku rezeki. Itu untuk kamu. Maknanya, kerana la haula wala quwwata ini doa, sebaik-baik doa memang seperti ini. Satu doa ibadah, yakni doa itu tadi la ilaha illallah wa la syarika hinggalah la haula wala quwwata illa billahil azizil hakim. Itu doa ibadah. Untuk Allah semuanya, pujian pada Allah. Kemudian doa masalah membuat sesuatu untuk diri kita. Yang untuk diri kita, Allahumma gfirli warhamni wahdini warzuqni. Hadis riwayat Muslim. Dalam riwayat yang lain, falamma wallal a'rab, akhirnya selepas si Arab Badui ini berpaling meninggalkan Nabi, karena bidah aja itu, qala Nabi bersabda, laqad mala'a yadai minal khair. Ketika Arab Badui dah berpaling meninggalkan Nabi, apa Nabi katakan? Laqad mala'a yadaihi minal khair. Sungguh Allah telah memenuhkan kedua tangannya. Sungguh Allah telah mengisi kedua tangannya penuh minal khair, daripada kebaikan. Allahu akbar walillahilhamd. Amalan yang mudah, tetapi ganjarannya ya Allah ya Tuhanku. Hanya dengan membaca itu, melazimkan baca itu, Nabi kata, sungguh Allah nanti akan beri dia dengan pemberian yang penuh, sehingga Nabi kabarkan Allah penuhkan tangannya dengan pemberian minal khair, semuanya baik belaka. Semuanya baik belaka. Itu adalah pesan Nabi kepada Arab Badui. Dan yang terakhir, jemaah sekalian, yang ketujuh, amara imra'atan kanat tusabihullah. Nabi pernah menyuruh seorang perempuan yang sedang bertasbih kepada Allah dengan tasbih yang banyak, agar perempuan ini bukan hanya bertasbih sahaja banyak-banyak, tapi juga antuk tiro minal hauqalah. Perempuan muslimah ini hendaklah juga memperbanyak ucapan la haula wala quwata illa billah. Ringkas kata, bila orang berzikir kepada Allah, menyebut subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, subhanallah, jangan lupa, kalau subhanallahnya sudah banyak, alhamdulillah sudah banyak, Allahu akbar sudah banyak, la ilaha illallah sudah banyak, tolong diperbanyak juga ucapan la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Jangan hanya tasbihnya yang banyak. Jangan hanya takbir tahlilnya yang banyak. Tapi juga hauqalahnya yang banyak. Begini hadisnya. An Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhuma. Anahu dakhala ma Rasul sallallahu alaihi wasallam, bahasanya ia masuk bersama Rasulullah SAW alam ro'atin, menemui seorang perempuan. Wa baina yadaiha nawa au hasadu sabihu bihi. Perempuan yang dijumpai oleh Nabi tadi berada memegang di tangannya, yakni batu kerikil. Batu kecil-kecil. Hasa itu batu kerikil. Nawa itu benih. Ya mungkin biji tamar lah. Semacam biji tamar atau biji apa. Atau batu kecil. Tusabbihu lahu, dan yang digunakan untuk mengira tasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. La'ala dzalika qabla nusil hijab. Nabi menemui perempuan dan melihat itu bersama Abu Waqqas, yakni peristiwa ini percaya berlaku sebelum turunnya ayat hijab. Hijab yakni ayat penghalang bahwa sahabat lelaki dengan perempuan ini ada hijab. Sebelum ada hijab, sebelum ada perintah hijab. Gitu. Qala kama qala ba'du alimi. Faqala, lalu Nabi memberitahu kepada perempuan tadi. Tengok perempuan sibuk bertasbih sambil pegang batu kerikil atau biji tamar kapal itu. Lalu Nabi beritahu.
Ala ukhbiruki bima huwa aisaru alaiki min hadha au afdal. Puan, mau tak aku beritahu Puan sesuatu yang lebih mudah bagi Puan daripada ini dan lebih utama. Amalan yang lebih mudah, lebih ringan Puan lakukan, tetapi fadilatnya lebih besar. Puan tahu tak? Puan mau tak aku beritahu? Saya Nabi tengok kasihan. Baca subhanallah sampai pegang batu 1, 2, 3. Apa berat sangat? Nabi bagi tahu yang lebih mudah, lebih ringan, tetapi fadilatnya lebih besar. Faqala, lalu Nabi bersabda. Tolong ini diamal ya. Ini semacam siasat lah. Bukan tipu daya, siasat. Kita melakukan amalan yang sedikit, tetapi ganjarannya besar, fadilatnya besar. Ini contohnya. Kita kata, subhanallah adada ma baina dalik. Qala subhanallah adada ma khalaqa fis sama. Subhanallah adada ma khalaqa fis sama. Maha suci Allah sebanyak bilangan ciptaan yang dia cipta di langit. 1. 2. Subhanallah adada ma khalaqa fil ardi. Maha suci Allah sebanyak bilangan makhluk yang ia ciptakan di bumi. 2. Yang ketiga, subhanallah adada ma baina dalik. Maha suci Allah sebanyak bilangan yang ada, yang bilangan makhluk yang ada di antara keduanya, antara langit dan bumi. Berapa banyak jumlah makhluk yang ada di langit? Wallahu a'lam. Berapa banyak makhluk yang Allah cipta di bumi? Wallahu a'lam. Berapa banyak makhluk yang Allah cipta antara langit? Wallahu a'lam. Tak terkira. Dan kita menyebut Allah sebanyak bilangan itu. Berikutnya yang ke-4, subhanallah adada ma huwa khaliq. Maha suci Allah sebanyak apa yang dia ciptakan. Ini lebih umum. Yang dia sebagai penciptanya. Sedangkan selain Allah itu ciptaan. Dan yang mencipta adalah. Jumlahnya berapa? Wallahu a'lam. Wallahu akbar mithla dhalik. Allahu akbar seperti itu. Walhamdulillah mithla dhalik. Ucapkan alhamdulillah seperti itu. La ilaha illallah mithla dhalik. La ilaha seperti itu. Dan la haula wa la quwata illa billah mithla dhalik. Seperti itu. Hadis ini dinilai sahih oleh Ibnu Hajar dalam kitabnya Al-Futuhat Ar-Rabbaniyah. Yang saya katakan siasat itu begini. Ini bukan tipu daya, siasat. Ya macam apa ya? Taktik lah. Kita baca sikit, tapi ganjarannya sangat banyak. Saya Nabi contoh. Kalau Nabi katalah suruh begini. Wahai perempuan, bacalah subhanallah 100 kali. Katalah itu. Maka perempuan itu kena membaca 100 kali. Tak boleh 50 kali. Kalau mendapatkan fadilat, sebenarnya disebutkan. Bacalah subhanallah 1000 kali. Ya, kena baca 1000 kali. Sebab perintah 1000 kali. Bacalah subhanallah 10.000 kali. Benar. Tapi Nabi bagi tahu. Kalau 1000 kali, baru dapat sekian. Tapi tengok, Nabi bagi cara yang paling mudah. Bacalah begini. Subhanallah sebanyak bilangan makhluk yang dicipta di langit. Berapa jumlah makhluk yang Allah cipta di langit? Wallahu a'lam. Subhanallah kita nilai. Kalaulah makhluk yang Allah cipta di langit itu katalah 1 triliun, maka kita baca subhanallah sebanyak 1 triliun. Bukan itu namanya taktik wirid yang mudah tapi fadilatnya besar. Katakanlah ada bos suruh, "Hai awak, tolong ya kerja di tempat saya selama 1 bulan. Nanti saya akan bagi upah sekian."
Kawan tu kena kerja selama 1 bulan. Karena perintahnya 1 bulan. 30 hari. Kurang tak boleh. Upahnya, dah terlakuan. Lalu si yang pujian dipandai. Macam mana ya supaya kerja tak payah 1 bulan, tapi dapat upah yang tak terkira banyaknya. Lalu pekerja tadi kata, dia tak jawab, ya tuan, ya bos, saya nak bekerja selama 1 bulan di tempat tuan. Dia tak kata begitu. Dia kata, ya saya bersedia akan bekerja di tempat tuan, ya, sebanyak bintang di langit. Sebanyak bintang di langit. Hanya menyebut itu saja. Mungkin hanya sehari, tapi nilai kerja sehari sebanyak bintang lain. Maka bos kena bayar upah puluhan kali ganda. Tengok, Islam tu mudah tak mudah? Mudah. Dan nilai tasbih kita itu bukan 100 kali. Tak. Kita baca subhanallah, bukan 100 kali nilai dia. Bukan 1000 kali nilai dia. Baca la haula quwata illa billah, bukan 100 kali nilai. Nilai dia sebanyak ciptaan Allah yang ada di langit. Sebanyak ciptaan Allah yang ada di bumi. Sebanyak ciptaan Allah yang ada di antara langit dan bumi. Sebanyak ciptaan yang Allah ciptakan. Masya Allah. Begitu Nabi mengajar. Kita buat kerja yang sedikit, amal yang nampaknya sedikit dan ringan, tapi fadilatnya Masya Allah. Itu yang Nabi kata. Baik perempuan, sebab Nabi tengok, Allah, kenapa perempuan ini sambil lucu sekali, sudah tahu berapa banyak dia baca subhanallah sambil mengira batu. Itu kan penat. Lalu Nabi kata, wahai perempuan muslimah, saudaraku, mau tak aku beritahu kamu sesuatu amalan yang lebih mudah, lebih ringan untuk kamu lakukan, tetapi fadilatnya berkali-kali ganda. Wah, tentulah perempuan mau. Ingat ya, ini Nabi yang beritahu. Kalau tok guru bagi tahu itu mereka-reka. Ini kadang orang, baca ini sekian kali, nanti kamu dapat kunci, boleh membungkam mulut malaikat muka nakir. Kalau baca ini sekian kali, boleh meniti surat macam kilat. Dapat ini, dapat pintu itu. Kalau itu hanya karangan tok guru, tak payah percayalah. Itu rekaan. Bila Nabi yang kata, percaya. Dan ini caranya. Bukankah itu namanya menjimat masa jam sekali? Kawan nak tasbih 10,000 kali. Berapa lama? Subhanallah, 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 subhanallah. 10,000 kali, berjam-jam. Nabi beritahu kita. Bukan tak boleh baca 10,000 kali ya. Nabi kata, aku bagi tahu kamu yang lebih mudah, tapi fadilatnya lebih daripada 10,000 kali. Macam mana ya Rasulullah? Katakan saja, subhanallah, adada ma khalaqa fis sama. Subhanallah, adada ma khalaqa. Maha suci Allah, subhanallah, sebanyak bilangan cipta Allah di langit. Dengan baca itu hanya beberapa minit, Allah pahalanya berganda-ganda. Tengok rahsia dia. Syaratnya dihayati. Dulu kita terkejut, masa di pondok tu terkejut juga. Dia melihat, apa ya Tok Guru ni bagi nasihat kita, murid-murid santri dia suruh wirid itu, baca ini, lepas solat baca itu, baca ini, baca ayat itu, baca ayat ini. Jadi lama. Tapi kenapa Tok Guru Pak Kiai itu macam lepas salam, macam duduk sekejap, dia tu dah balik. Macam dia suruh lain, dia buat lain. Jadi mula-mula kita sudon lah. Jangan-jangan Tok Guru ni mengajar kita yang susah dan dia sini tak buat. Ya, rupanya nak hadis sebenarnya belum disampaikan. Dia belum menyampaikan hadis ini. Rupanya ada hadis Nabi tentang bab wirid. Kita baca ringan, baca sekejap, tapi pahalanya besar. Tapi Tok Guru tu bukan kerana malah nak wirid. Rupanya ada kerja lain. Sebab kalau wiridnya terlalu panjang, lepas solat duduk berjam-jam. Tugas Pak Kiai ni banyak. Ya. Awak sih pegawai bomba. Kemudian solat zuhur. Sekian minit. Lepas tu wirid 1 jam. Kebakaran tu dah panggil dah lama dah. Saya nak wirid dah ni. Subhanallah, subhanallah. Tok Guru suruh 5,000 kali. Ya, habislah. Cukuplah baca ini. Subhanallah. Ada ma khalaqa fis sama. Subhanallah, ada khalaqa. Terus pergi.
bawa kita berubah itu. Tugasnya banyak dan itu pun ibadah. Begitulah maksudnya ya. Jadi bila kita punya tugasan yang banyak, yang wajib kita tunaikan, maklum kita pemimpin negara, ketua masyarakat, bertanggungjawab pada ramai umat, ya cobalah kalau masa tak mencukupi itu, janganlah wiridnya itu beribu-ribu, ratus-ratus kali. Cukup baca ini sekali-sekali, pahalanya luar biasa. Begitulah maksudnya. Begitu maksudnya. Wah, ini sedang musyawarah dengan klien. Ini melibatkan proyek kontrak ni jutaan ringgit ni. Tak kena panjang-panjang. Lari Jepun. Jepun dah tunggu kita asyik wirid. Lari dia. Bukalah baca ini sekali masing sekali. Subhanallah ada sekali itu. Baca Allahu Akbar ada makhluk sekali baca. Subhanallah. Hebat ya agama Islam ni hebat. Nabi bagi ibadah tu saya kata mudah dan sunnah. Itu prinsipnya. Ibadah yang diajar, yang kita pelajari insya-Allah mudah dan sunnah. Itu yang nak. Jangan yang bertele ada yang sampai duduk dalam kelambu. Duduk kelambu tak tengok luar, tak ditanya. Ini hari Khamis tak tahu. Dalam kelambu duduk atas gua sila menghadap Laut Cina Selatan. Betapa di Kinabalu, apa dicari ini? Pergi berjalan mundur daripada Kuala Lumpur ke Ipoh. Apa yang dicari? Apa yang dicari? Mudah-mudahan jamaah sekalian yang sempat disampaikan ini dapat kita amalkan bersama. Sebab ini bersifat amali ya. Yang kita baca itu saya amali. Selepas nanti bersifat ilmi, pemahaman tentang rahsia hauqalah nanti kita akan pelajari insya-Allah pada kesempatan berikutnya. Mudah-mudahan apa kita pelajari malam ini yang bersifat amal ini, mari berazam untuk mengamalkannya dan istiqomah dan sementara Allah masih bagi peluang karena memang tak berat pun, tak perlu modal, betul, tak perlu modal, tak perlu berpeluh-peluh, tak perlu, tapi masya Allah lah, bayangkan Allah jamin kita beri hidayah, Allah beri kecukupan, Allah pelihara bagi pelindung diri, baju kebal, khalis setan bukan khalis peluru ya. Nak keluar rumah baca Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwwata illa billah. Allah bagi kita baju khalis setan. Bukan khalis peluru. Khalis setan, setan lari. Takkan tak nak macam itu. Apalagi kalau kita nak pergi ke tempat-tempat yang situ memang banyak setannya. Wah, itu kena dia. Tahu jangan mana tempat yang banyak setan berkeliaran. Nabi sebut salah satunya pasar. Hati-hati. Pasar. Pasar itu ya tempat berbelanja lah. Sama ada pasar tradisional, pasar tani, atau pasar modern, hypermarket, shopping kompleks, atau pasar apa dipanggil, ya, pasar tercanggih, namanya KLSI. Itu pasar tuh. Dulu ada kawan akhirnya taubat kawan tuh. Pergi pagi, tak bawa duit apapun. Balik kan tuh, Allah menyesal menang semua, rugi beribu-ribu. Macam rugi, apa yang kau tanya kamu tak bawa duit? Untung macam. Rupanya untuk atas angin, beli saham 2 miliar jual pun gitu, dipanggil main saham dulu. Itu tak boleh kata saya. Dan Islam tidak dibenarkan. Kalau you belilah saham, simpanlah. Nanti benda dijual itu boleh. Dan pas sekarang ini beli belum sempat dimiliki, bahkan belum sebab ini belum pun dibayar. Sudah dijual, untung. Dia kata, untung hari ini. Itu hati-hati, di situ banyak setannya. Sebab itu Nabi kata, kalau you nak pergi pasar, cepat-cepat balik. Bukan tak boleh ya, cepat-cepat balik. Tapi insyaAllah kalau kita keluar sudah pakai baju khalis setan, insyaAllah selamat sikit. Atau mungkin pergi nak keluar, Bismillahirrahmanirrahim, la haula wala billah, pakai baju khalis setan. InsyaAllah selamat, karena kita pergi nak ke Honolulu. InsyaAllah selamat. Ini pergi Honolulu banyak setan memang semua. Di Honolulu banyak setan. Apalagi kalau masuk shopping kompleks namanya Ai Setan. Wih lagi banyak tu. Itu banyak setannya. Pak semua macam ni Ai Setan, Ai Setan. Jadi hati-hati ya. Hati-hati. Mudah-mudahan lah kita mampu beramal dan diberi kesehatan oleh Allah, perlindungan oleh Allah, dapat meneruskan kehidupan sesuai dengan kehendak. Lagi sekali, prinsip kita
Nah, tujuan kita belajar supaya kita dapat melakukan ibadah dengan cara mudah dan sunnah, tetapi tidak kalah fadilatnya. Kalau kita berlakukan salat demikian juga. Salat kalau ikut Nabi ini mudah cuman. Mudah. Haji ikut Rasul mudah. Sangat mudah. Hidup ikut formula Rasulullah sangat mudah. Tak ada orang pening lah. Tak adalah orang yang banyak masalahnya macam-macam. Tak ada. Mudah-mudahan diberkati ya. Yang berada pada Allah Subhanahu wa taala, yang silap dalam masa sendiri. Mari itu dengan bacaan Al-Fatihah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asr. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam. Ustaz, nak tanya sikit boleh Ustaz? Hello. Yang poin nombor 7 tadi tu, yang akhir sekali tu Ustaz. Yang baca tasbih sekali niat untuk apa ni, macam sebanyak makhluk di bumi, di langit semua Ustaz. Itu boleh untuk amalan-amalan lain, macam contoh kita selawat, kita baca Qul Huwallah ke, boleh Ustaz? Tidak. Nabi hanya khoskan kalimat-kalimat ini saja. Ini saja Okay. Ya, ulama hadis berpendapat itulah kalimat-kalimat yang dikhaskan oleh Rasul. Takut nanti kita baca Yasin sebanyak bumi, langit dan langit. Nah, itu. Udah itu tak boleh Ustaz. Kacau nanti. Kul wallahu ahad sebanyak makhluk yang ada di bumi dan langit. Kacau nanti. Jadi untuk ini sajalah. Ya. Atau mungkin dalam hati niat nak solat subuh umpamanya. Kan subuh setiap hari, setiap pagi. Niat subuh ya sebanyak bumi, isi bumi dan langit. Cukup sekali. Hanya itu saja. Terima kasih Ustaz. Ya,